Kreni. Tako. Bravo. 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 Ponovo. Ajmo, bravo. Ajmo unazad, unazad. Tako. Ajmo između nogu. Između nogu. Bravo, ajmo vrati je kroz noge, tako. Ajmo. Bravo, ajmo rulanje, jedna pa druga. Bravo. Ruka, hvata nogu. Bravo. Ajmo sad. Vidka i šut po golu, ajmo. Tako. Dobro. Ajmo, nemoj žuti. Tako. Vidka. Gol! Je li bio gol? Yes! Ulaži, sve. Bravo. Dva, dao jedan puno. Tri dao. Četiri. Dva šuta lijevom nogom. Četiri dao, hajmo. Hajmo, nemoj žuti. Tako. Gol! Je li bio gol? Yes! Hajmo. Priđi on, priđi. Ja, prišao je, to je čudno. Priđi. Hajde. Ako proplaš imaš peticu. Samo se zaleti jako, zaleti. Imaš peticu, a proplaš. Ja sam plaku! Kad propulaš peticu. Priđi mu, priđi. Mogu odavde. A nije to poenta, priđi mu. Priđi još, ajde još 2 metra. Još. Zaustavi. Naprijed 2 Ajmo. metra. Nemoj žuti. Dobro, nemoj žuti. Uzmi vazduha. Idemo. Makni metar naprijed. Koji ti toleranti. Ajmo. Bravo. Ajde još jedno. Evo ostavi ti nogu. Nije petica. Nema zaleta. Zaleta i malo jaki udar.